Preparacion ta bayendo super great, e ta hopi duro, no ta nada facil. Obviamente un candidato tin mas experiencia cu otro, pero e idea ta, e ta woman empowerment. Anto pa nos logra esey mester celebra e hende muhe. Pa bo yega e caminda ey, bo mester prepara e candidatonan di un principio, pasarela, algemene ontwikkeling, etiket cu protocol, public speaking, entrevista cu hurado, anto asina bo ta keda discover, discover, pa asina encamina nan riba e caminda corecto, pa e nivel di e concurso tambe subi lo mas halto cu ta posibel, no? Y esey ta e meta tras di e fundacion aki, unda nos ta celebra feminidad y e hobennan y duna nan e oportunidad di kere den nan mes, duna nan e tools, e herramientanan necesario pa asina nan bay riba e caminda di woman leadership. Esey ta tur e idea tras di esaki y pa esaki tambe nos a crea un scol, nos ta situa na Ponton 84, unda nos ta yama nos fundacion y nos sede, nos ta bautice como Miss Teen Universe Aruba Leadership y Academy, unda cu tur e hobennan ta haya tur e cosnan necesario pa sa rela, manera mi ta bisa algemene ontwikkeling, public speaking, etiket, protocol, tur e cosnan necesario pa asina nan ta un miho dama pa nos sociedad y pa un role model pa otro hoben cu kier participa y siña tambe y logra algo den bida y ta un orguyo pa representa Aruba den comunidad den exterior. Tambe mas grandi ora aki cu ta bira Miss Teen Universe Aruba pa prome biaha y mi por bisa tambe cu nos tin e oportunidad prome biaha cu Aruba ta bay den un certamen asina grandi, e certamen di mas grandi den teenagers a nivel mundial y e lo bay tuma lugar dia diesnuebe pa bintiseis di october benidero na e pais di Cambodia, keme nos tin un biaha hopi leu. E ganadora lo tin un luna di preparacion, pero nos ta confia di e preparacion extenso cu nan lo haya na Aruba, e cualkier cu gana lo tin tur e preparacion necesario y ban pone cu Dios bendiciona nos trece e prome edicion y e prome corona pa Aruba tambe di Miss Teen Universe. Gradici e pueblo di Aruba, gradici e mayornan, e tur e hendenan cu a kere den mi, cu a yama nos cu kier ta parti di e organisacion aki y gradici cu awendia pa prome edicion E no ta fácil pa bo haya nuebe candidato, dus mi ta super orguyoso di esey pa cuminsa. Y siguientemente, awor ki nos ta usa tur social media, awe e candidatanan a ser reconoci con prensa, pueblo a ser reconoci cu tur candidata, nos tin nuebe candidata, nan a haya nan number, nan a haya nan secuencia di salida y asina ki nan poco a poco nos ta bay develop, awor nos ta bay over na e seminarionan pa asina nan prepara nan. Pasobra mi ta kere ku bo mester kuminsá prepará e kandidatonan asina ora ku nan haya entrevista, por por ehèmpel ku bo persona mes, asina nan ta bai nan sa kon pa defendé nan mes, kon pa papia, e aktitut, e palabranan adekuado pa ora bo hasi un entrevista, un entrevista ku hurado, un entrevista por ehèmpel pa trabou, pero pero bo por tin mas dominio di esaki i bo por papia mas fluidamente. Mi ta invitá pueblo kon total di Aruba kompleto pa apoyá kada un di e kandidatonan aki, nos tin nuebe distrikto. Nos tin San Nicolas, nos tin Brazil, nos tin Savaneta, nos tin Pos Chiquito, nos tin Santa Cruz, nos tin Dakota, Oranjestad, Tanki Leendert y Noord. Nos tin tur e districtonan di Aruba basically cubri y por pidi nan cada mucha por acerca nan via nan social media y por reserva desde awor caba e kaartjenan tanto pa public speaking, tanto pa e anochi di preliminar y e anochi final cu lo tuma lugar. Pronto nos bai anuncia e sede of e host unda e final ta bai ta y tambe nos ta bai anuncia ki dia e preliminar ta y conhuntamente e dia di public speaking. Por cierto cada candidato a escoge caba nan quote, nan no ta sa esey pero e quote cu nan a escoge awe nochi e secuencia di nan number esey ta nan quote tambe cu nan lo usa pa nan public speaking.